qui me invenerit, inveniet vitam. Aperi sapientiae aurem tuam, inclina cor tuum ad cognoscendam prudentiam. Si enim sapientiam invocaveris, et inclinaveris cor tuum prudentiae, quia Dominus dat sapientiam, et ex ore eius prudentia et scientia. Custodiet rectorum salutem, et proteget gradientes simpliciter. Servans semitas iustitiae, et vias sanctorum custodiens. Nunc ergo, filii, audite me. Beati qui custodiunt vias meas. Audite disciplinam et estote sapientes, et nolite abicere eam. Beatus homo qui audit me, et qui vigilat ad fores meas quotidie, et observat ad postes hostii mei. Qui me invenerit inveniet vitam, et hauriet salutem a Domino. Qui autem in me peccaverit, ledet animam suam. Omnes qui me oderunt diligunt mortem. Qui me invenerit, inveniet